Haut hate mer elo zwou Stonnen eng flott Debatt iwwer, eigentlech iwwert de Kierchbierg. Well wat Der musst verstoen ass, Um Kierchbierg sëtzt d'Europäesch Investitiounsbank, um Kierchbierg sëtzt den Europäeschen Investitiounsfong, dee ganz vill Finanzéierung mécht fir kleng Entreprisë, fir Start-uppen. Um Kierchbierg sëtze Leit vun der Europäescher Kommissioun, déi sech ëm d'Finanze këmmern. An um Kierchbierg sëtzt och de Court of Auditors, dat ass eigentlech déi, déi de Budget vun der Europäescher Kommissioun kontrolléieren. An meng Iddi war, fir eng Kéier ze weisen, dass hei zu Lëtzebuerg um Kierchbierg eigentlech déi 4 wichtegst Institiounen, net nëmmen an Europa, mee eventuell an der Welt sinn, déi erneierbar Energië finanzéieren, déi derfir suergen, dass mer Suen hu fir d'Haiser vun de Leit ze renovéieren, déi eis hëllefen och Stroumnetzer weiderzebréngen, elektreschen Transport an esou weider an esou weider. An ech mengen, dat ass eis gutt gelongen, fir einfach opzeweisen, mir hei zu Lëtzebuerg sinn en, wéi een nennt, e Player, mir sinn e wichtegen Acteur duerch déi Institutiounen, déi hei zu Lëtzebuerg sinn, vun Europa, fir eben am Klimaschutz, an der Energie, bei erneierbar Energien an esou weider weiderzekommen.